Hello friends song, welcome to my YouTube channel. Nang joto no tini video phai kam ya phai phi ou. Song khe friends song, thanai last November wo YouTube ni bangma updates phai ha, monetization no tui ye, hing khe abo rules asuh change khemo tong ou. Abo no tui ye ang nang no tini sa ye khnari nai. Hing khe nang video no pai han jora nai tong di, tma hing khe YouTube monetization rules change ongmo chung si ya hing khe, chung mistake ong khe chini YouTube wo income phai mai ya ong ou. Hing khe abo kma kma rule change ong ha, sasu change khemo tong ou. Abo thaibroi thaiba point ka ou, abo nang no ang sa ye khnari nai bo video ni sing di yo. Nang video no pai han jora nai tong di. Hing khe nang channel pho kta tong khe channel no subscribe khe tong di, hing khe bell icon no pho no on khe tong di. Tma hing khe ang bodei khe video upload khe hing khe nang joto no skang notification mai samo pando. Are hing khe friends song, chung abo YouTube ni updates nailai naigra na. Song khe friends song, ang nang no to sa ye khnari nai, abo YouTube monetization ni new policies phaimo. Hing khe new le ong ya, already no bini policies le tong ou, arpho abo policies ni bsing yo taoh wo kta kta khe ye add khemo tong ou, abo sasu kta policies tuimo tong ou. Hing khe abo update no tui ye se ang taoh wo nang no sa ye khnari nai, monetization no tui ye. Hing khe friends song, chung joto no si ou, YouTube monetization ong ya hing khe chung YouTube wo samung khemo are se. Hing khe bo khe je already monetize ong ye tongnai rao ni baoh pho bo updates phai mi se. Tma hing khe bo already monetize ong ye tongnai rao bo panda pho bo taoh wo je new updates no si ya ong ye brang abo dei khe content snam ha hing khe, je monetize ong ye tongnai, je income mai ye tongnai rao bo pho panda wo brang pho bo no sa tikna ong ni nai. Tma hing khe taoh wo je new update phaimo, je policies ri yagmo, abo khe already monetize ong ye tongnai rao bo panda pho phai mi se. Hing khe brang ni channel demonetize pho ong thanngmai ou, nung aro ni income pho mai ya ongmai ou. Hing khe abo content tma tma chung taoh wo nailai nai, abo updates phaimo. Hing khe friends song, nang ro nai ye nuhmai khna, latest update November 2020, last November wo, last week wo bo updates phai ou. Hing khe abo kma kma updates phai ha, ang taoh wo nang no sa ye khnari nai thaiha thaiha khe. Hing khe friends song, chung ro poila wo no nuh ou adult content. Hing khe friends song, chung nuh ye no tong ou, YouTube wo, hing khe Facebook rao dimo chung bsa adult content nuh ye tong ou, hamyama sexual content rao nuh ye tong ou. Hing khe abo dei khe ma video chung taoh wo chini YouTube wo pho snam ha hing khe, chung chini ad revenue mai ya ong nai, je already channel monetize ong ye tongnai rao pho. Nang abo dei khe adult content snam ha hing khe, hamyama video sexual content rao snam ha hing khe, nang abo ad ni income mai ya ong nai, monetization nini abo videos ni demonetize ong ye thanng nai. Hing khe je already monetize ong ye tongnai rao pho, nang abo dei khe content snammo tong ha hing khe, nang ni pho yellow dollar ong thanng nai, are khe ba demonetize ong ye thanng nai. Hing khe bo khe adult content no tui ye nang bo no kaham khe nai di. Hing khe chung bo kaham khe pore nai hing khe ro no tong nai di, 18 plus rao ni bo panda wo nung language rao no tui ye kaham, hamya kau sa hing khe, hing khe friends song, ro nai di, policies enforcement around classical arts depending sexual activities, sexual dancing, sexual education without intent. Hing khe bangma no bodei khe soimo tong ou, ang taoh wo nang no pore khnari si ya, nang abo ang description no link ri nai, nang kaham khe pore nai mai ou yakgu wo. Hing khe ang taoh wo nang no short khe pirate ma nai nai. Hing khe nai di, ro no soimo tong ou, sexual content no nang snam ha hing khe nang ni channel demonetize ong thanng nai, nang abo ni income mai ya. Hing khe bo khe adult content poila update. Hing khe second update khe tma, violence. Friends song, chung nai di, ro violence ro chung pore ha hing khe non-graphical dead bodies presented without any context. Hing khe friends song, chung ro wo bangma videos cho news rao wo, hing khe tre tre videos rao chung nuh ou, dead bodies rao phnuhmo nini, brouh tang yagmo rao thui rao, bodei khe chung yakso, yakung so, khruh so khe phnuhmo rao. Abo dei khe ma videos rao upload khe ye tong hing khe, nini abo dei khe ma video wo pho channel monetize ong ya, demonetize ong ye thanng nai, je already monetize ong ye tongnai rao bo panda pho, bo le hamyama song ha, brang pho demonetize ong ye thanng nai, abo dei khe ong ha hing khe. Arpho nung nini channel wo blur khe ye phnuhmai ou kokroi, ma mi khe news channel rao to chung nuh ou, arpho brang blur khe ye ri ou, abo blur khe ye rimo ong khe le kokroi, arpho nung directly show wo khe mai ya, abo directly nung show khe ha hing khe nini channel demonetize ong thanng nai, are khe nini channel delete pho no ong thanng mani chances tong ou. Hing khe bo khe violence, chung ro no srai khe nai ye nuhmai ou. Hing khe abo nini nung ro srai khe no soimo tong ou 8 seconds. Nini video ni 8 seconds ni bsing yo pho nung first started ongmo bsing yo 8 seconds ni bsing yo pho nung abo dei khe ma content phnuh ha hing khe nini videos ad revenue nung mai ya ong nai, income mai ya ong nai. Hing khe bo khe chini violence. Hing khe third content khe chini kma harmful and dangerous fact. Khe friends song, chung nai di, bangma khe chung YouTube rao video nuh ou, krima suh yang naima, nini skri yagmo, nini bodei khe harmful, dangerous, chung bangma ma content rao nuh ou YouTube wo. Abo chrai rao ni baoh ye, chrai rao nai mi yama content, chrai rao nuh khe kri yag naima, abo dei khe ma content rao chung snam mai ya, harmful, dangerous act rao chung phnuh ha hing khe, hing khe abo dei khe ma video chung snam hing khe nini channel demonetize ong thanng nai, nini channel delete pho no ong thanng ma chance tong ou. Khe je already monetize ong tongnai rao pho brang ni bodei khe content tong ha hing khe channel demonetize ong ye thanng nai. Nang abo videos ni income mai ya. Hing khe tre keha khe kma sensitive event. Sensitive event no chung pore nai ro all topic related to drug trade organization. Khe ro bangma no tong ou chung drugs rao ni tma rao ni tre bangma khe bodei khe ma content rao phnuh ha hing khe nini abo chrai rao ni baoh ye ba joto ni baoh ye khe harmful content. Aro baoh ye nung abo videos ni pho, abo content ni pho income mai ya. Khe ro no srai khe soimo tong ou. Hing khe bodei khe gbangma ro nung tre pore nai mi ou. Hing khe tre keha khe tma, tre keha nini update khe inappropriate language. Inappropriate language khe tma, nini video so bahlaimo, ktulaimo, being no hingmo, being no chaya samo, keha brouh no nung tui ye hamya samo, abo dei khe ma rao, nini kau hamya samo, abo dei khe ma rao nung ma snam ya, nini video so, abo dei khe ma chung bangma no to nuh ye tong ou, roasting khelaimo rao, specially bo inappropriate language khe je roasting channel khe ye tongnai rao bo panda wo sari risk tong ou. Mami khe roasting khenai rao le kau hamya ma sa ou, brang bangma khe no asuh asuh khe no kau hamya khe ma sa ou, brang roasting channel ong bo ye. Hing khe nini abo dei khe ma content tong hing khe, boro pho channel demonetize ong ye thanng nai. Hing khe nai di, ro pho no srai khe soi tong ou, nini video starting ni first 7 second ni bsing yo pho nung bodei khe kau hamya bsing yo nung video start ong hing khe, nini abo channel wo demonetize ong ye thanng nai. Hing khe je roasting channel rao bo panda wo sa risk tong ou, hing khe nang abo no sa tikna khe snam di. Hing khe nai di, inappropriate language ni bo ye ang to nang no sa ye khnari ha. Hing khe tre khe ro tong ou, recreational drugs and drug related content, bo to ang already sa ha. Drug related content nini injection lamo, smoking khemo, gaming content rao wo nung abo dei khe phnuh hing khe, drugs rao no tui ye nung phnuh hing khe, nai di ro srai khe no soimo tong ou, smoking rao tma rao. Nung bodei khe injection rao nini video so abo dei khe kari hing khe, ba abo to abodei ma topic no tui ye nung sa hing khe, nini abo channel ni pho demonetize ong ye thanng nai, nini abo videos ni nung income pho mai ya. Khe bodei khe gbangma khe policies phai ha taoh wo. Hing khe friends song, bono je YouTube ni to kta khe policies phaimo November month wo, nang ro nai nuhmai khna, nang pho no srai khe pore nai mai ou, nang YouTube ni policies hing ye Google wo search khe hing khe no gbangma khe phainai new policies, November month 2022 policies ni nang pore hing khe kaham khe tre mchi mai nai. Ang to nang no sa ye khnari ha, first khe adult content, sexual content ma snam khe nung violence, non graphical videos pho ma snam ya, abo dei khe ma content pho ma snam ya, nini dead bodies tongmo, mthoimo, buthaihmo, thui hor khe nung bodei khe yakchong khruhchok khe ma abo dei khe ma snam ya, abo dei ma content tong hing khe nung blur khe snam di, blur khe snam ya hing khe nini channel wo nung income mai ya. Hing khe tre keha khe ro harmful and dangerous, chrai rao ni bo ye hamyama video, nai mi yangmo ba kri yag naima video, abo dei khe ma harmful and dangerous ongnaima videos rao ta snam di. Abo dei khe ma content snam ye tong hing khe nini channel pho demonetize ong thanng nai, income mai ya ong nai. Khe sensitive event bo to ang nang no sa ye khnari ha, nung drug related videos rao snam hing khe nini bo abo harmful and dangerous, are bo ye abo dei khe ma content pho nung snam hing khe nung abo video ni deing yo income mai ya. Hing khe inappropriate language bo to ang nang no already sa ye khnari ha, je roasting khenai rao brang bari khe no kau hamya sa ou. Khe roasting khe ya pho no nung bodei khe YouTube ni deing yo kau hamya hamya khe nung sa ye tong hing khe, language hamyama nung kau sa hing khe nung abo dei khe ma videos ni pho nini channel demonetize ong thanng nai, hing khe income pho no mai ya ong nai. Hing khe friends song, ang asa khe ou nang bo video no chaya khna hing ye, hing khe nang bo YouTube ni je updates phaimo, nang bo updates no brekhe ma tong ya ha, comment box wo comment khe sa khnari di. Hing khe nang bodei khe je YouTube ni je rules namo, regulations namo, abo ni khui ye nang samung khe ni tanai di. Abo nang rules ni bara wo samung khe hing khe nang YouTube channels demonetization ong thanng nai, hing khe nang YouTube ni deing yo income pho no khe mai ya ong thanng nai. So hing khe friends song, bodei khe video nai tongmo panda wo nang aini channel subscribe khe tong di, khe bell icon no on khe tong di, bodei khe tre buskang wo video mai sanmo panda wo. Khe tini jora last no chung next video malai phi nai, joto no khakchang.